Cadno, croeso i Gwobrau Selar. Da chi'n enjoio? O, dydyn. Ydyn. Tro cyntaf chi yma? Ie. Ie. Tair am ni. Da chi wedi troi fyny, da chi wedi cael gwobr syth bin flwyddyn gyntaf da chi wedi dod yma. Smashed it. Da chi'n teimlo'n hapus am hynna, Mor siawns? hapus. Odyn, lovely, really nice. O'n i'n disgwyl e o gwbl, so oedd o'n neis A wedyn- Fi wedi Mali methu gadael Gwenu. fynd o'r gwobr. Joke. Fi'n so gweithio ie. mas rota i pwy sy'n gallu cadw hwn. Reit, oce. Iawn. Fi, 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 fi a fi. Mali'n torri e. Be di'r wobr? Record fer ora? Record fer ora, ie. A da chi wedi cael blwyddyn eitha da, da chi wedi rhyddhau record fer yn amlwg, a mae Bang Bang wedi cael lot o sylw. Ie. Nath chi wneud fideo i ochr un yn ddiweddar hefyd. Da chi weld yn prysuro, di hynny'n rhywbeth sy'n mynd i gario ymlaen rwan? Gobeithio. Da ni gyd yn brysur yn uni a stwff yn ystod terms ni, ond da ni sgwennu nawr, ni'n cychwyn sgwennu eto, so gobeithio fydd rhywbeth arall allan erbyn yr haf. Dyna'r gobaith. Anyway, just parhau greu stwff, da ni'n joio. Fi'n gadael. Ie, yeah, mae Mali'n gadael. Ti'n gadael y band? Pam? Fi'n symud i'r Almaen o Rwsia. Oh, wait. So, bant o fi. Dim ond am flwyddyn. Dim ond am flwyddyn. Oce. Wedyn byddai nôl. So ti'n cymryd Back in the band. hiatus bach? Ie, ie. So da chi'n bwriadu cario ymlaen? Odyn, Yn cymryd? wrth gwrs, Oce, ie, da iawn, da iawn. Fi'n dod nôl am Steddfod. Oce. Dyna Ti'n beth sy'n cael gwneud hwnna. bwysig. Caerdydd. Ie. Ond mae hynna'n dda. Felly, da chi gyd yn brysur yn amlwg efo'ch pethau'ch hunan, ond da chi yn mynd i gael amser i recordio, felly lle a be di'r gobaith? Da chi'n... Ni'n gwybod eto, ni jyst yn sgwennu lot o ganeuon a wedyn sort o mas be ni moyn neud gyda nhw, really. Gobeithio rhyddhau sengl yn fuan yw be ni moyn neud, a wedyn parhau meddwl am EP arall, neu album neu falle. Ni'n gwybod eto, jyst yn sgwennu cerddoriaeth, Byddwn yn ni'n gallu joio. ennill tro nesaf. Wel, ynddo, ynddo, fe chdi ddod yn ôl o'r Almaen i gael y wobr Ie, nesa. exactly. Of course, Ie. Ti'n mynd cael mynd â hwnna efo chdi, ddo? Wel, nawn ni weld. Ie. Nawn ni weld. Fi sy'n sgwennu'r rota, so... Oce. International. Yeah. Diolch yn fawr iawn i chi. Gobeithio bod chi wedi mwynhau eich profiad cyntaf o Gwobrau Selar. Odyn. A gobeithio nawn ni weld chi yma eto. Diolch yn fawr. Diolch.